Bhí déirdre nó ré breicfasta nuair a chola sí trop aisteach í mu. Go dtí sin ní mar an trop a bhí le clonstin. Nuair a dascail sin tar is tosaí, chonig sin na haine bhí síntaí chonig sí riamh. Chu sí iste bhála anna blísc. A né tamil, chur sí a clagín amach agus bhí géirir na haine bhí lig. Lord Elephant War. Ó, hanig mudin seo ó na réalta. Lord asagan sin. Dúirtu go mó caca agus briscí agad fan ar gonne. Is mai am sér fásta. Bhí as a dóinear dhéirdre agus heispan sí háartíad ar a cheantar ar fad agus na hínta sí líga bhí le feicear. Heispan sí náraigh dífa, na pléircinnaí, na cilte, agus na dúfar, agus an sin bhí cóisiir acu lig ar a tré le cacaí agus briscí. Húrá!